Malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa bäŋuan ɛmɛ go̱o̱ri ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ ti bia li̱eŋdiɛn bia jɛ nhɔk. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 14 kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2018. Wut mi cɔal i̱ Baŋi̱rɛt cɛ tuar kɛn inɛnɛ ɛn gua̱a̱m mä cu lɔc wut dee ku deet kuëë la wee wuuc. Duŋ mi la duɔ̱r rɔɔda lar ɛn dee liɛl yɛn kual mɛ cuur mɛn rɔ mac kɛ to̱ŋ kɛ diaal tithɛ cuɛt. Ɛn walɛ cɛ ku tuɔɔk ɛ ɣöö General Marial Cinwɔɔr ëë te kä Tiger kä President National Guard ëë ca remove cäŋ ɛ pan wut mi la cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit ca la̱th under house arrest. Mɛ ca ku la̱th under house arrest ɛ cɛ ŋu lɛl cɛ nuɔt ku gɔ̱a̱r raar. Cɛ wee ciɛ ma̱a̱ri duŋ mi la duɔ̱ɔ̱r rɔɔda lar ja̱a̱ŋ diaal. A ja̱a̱ŋ diaal duŋ mi la duɔ̱ɔ̱r rɔɔda lar. Gari ci kɔn Salva Kiir Mayardit ci kɔn ɛ ja̱a̱ŋ nak kɛ liɛl ɛ nuääri kɛ 2013. Kɛ ɣöö Marial Cinwɔɔr ɛ jɛn jɔrɔl ëëdan ëë ca wä dɔrɔ Salva Kiir Mayardit kä National Guard ɛn ɣöö yi wër ku kä disarm kɛ nuääri kä Presidential National Guard. A walɛ ɣän ca ben yiɛn ni ɣä ci thilɛ ŋä luɔt kɔn ɛ wut mi la cɔal i̱ Puɔl Malɔŋ. A gari ciec in ɛ Salva Kiir Mayardit ciec ca liɛl gua̱n näk ɛ nuääri kɛ 2013. Kuëël ɛ guic bɛ nɛn ku wee ca wee mi lät raan kä mi jiääk locɛ kä ji̱. Mi lät raan kä mi jiääk locɛ kä ji̱. Cärɛ ni kɛ mëë ci tuɔɔk kɛ ŋuɔ̱t tëë kɔn tëë gɔ̱a̱r kɛ wut mi la cɔal i̱ Luk Jɔak. Cu ŋuɔ̱t liɛlä, cu ŋuɔ̱t liɛlä kulɛ kɔn wä ŋuɔth ɛ kɛn. A ŋuɔ̱t kä Riɛk Macar ëë kuëël ɛ gɔ̱r ŋuɔ̱t. Kän kɛnɛ ni käp. Cu Luk Jɔak cu wä te ni yɛn kɛ problem yua ŋal wä wuɔ̱ny ɛ liɛl gua̱n. A Salva Kiir Mayardit kä jɛn ɛ gɔ̱r ŋuɔ̱t. Again Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon. Wakä jɛ kɛ 2013 ëë dan ɛ wakä pay bärɔw wee ba wuɔ̱ny ni Gat Macar. Tɔ̱kɛ kɛ bi̱ri̱ny rɛy ka Riɛk Macar derɛ ŋa̱cni ɣöö yɛr military camp dhɔ Riɛk Macar. Ci ɣöö rɔ̱diɛn car thi̱n kɛn diaal kɛn cueerä kɛ miɛth pa ga̱n a mumni lo̱l nyɛ kiɛɛri. Ku ci Salva lɛl yɛn juɔc raar. Kä cäŋ ɛ pan pal kɛn Salva ci rik kɛ kuothdiɛn. Kä ŋot ɛ bä ci kɛn ɛ liɛŋ mɔn tämɛ. Ku cɛ kɛ addicted kɛ lo̱k wut kɛ mi la cɔl Riɛk Macar mi lat thuɔ̱k. Ku mi lo̱k kɛ Riɛk Macar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Junub Sudan ɛ ɣöö lat ɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn i̱ ɛ wec latkɛ ɛ wec cɛ yio̱w kɛ ca cam wanɛ kɛ thuɔ̱k. Ɛ ram mi ti gɔ̱a̱r ka̱m kɛ min cɛ gɔ̱r. Ɛ cuɛr diaal i̱ ɛ yiëë ram ɛ wä mi̱th kɛ mi̱ethdɛ ba wec mɛ ci nɛy ti 2.5 million cikɛ näk i̱ ba wec ŋa̱r ŋa̱r ci mɛ ca ŋa̱r ŋa̱r. Ci Marial Cinwɔɔr ɛ lar ɛ ɣän i̱ cä duer kɛ duer mi jiääk i̱ thil ɛŋu. But bi ta̱a̱m ɛn ɛ ba liɛl Salva Kiir Mayardit i̱ ba ŋɔth ɛ kɛn kɛ nuääri. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn i̱ go̱o̱rɛ ɣä bia ŋa̱c ji̱ ɛ wa mi lät raar kä mi jiääk i̱ loc ɛ puɔ̱nydu. Ɛn jɛɛn mɛn dɔ̱diɛn ti kɔn kä gatdan kɔn ciɛ läŋ mi cɔal i̱ Gɔl Dɛɛŋ, Gɔl Dɛɛŋ ba päl gaak. Gɔl Dɛɛŋ ba päl gaak kɛnɛ nyawut kɛ mi la cɔal kɛ Tuɔm Dec mi cɔal i̱ convoy. Bikɛ kuɛn kɛ cäŋ kä 16 kä pay ɛn bäkɛliɛn 2016. Kuëndiɛn ɛ tämɛ cɛ ku cop kä bɛ rom kä ca yɛ invite yɛn thuk duël in nuääri diaal mi te raan kɛ ta̱a̱m. Especially yɛn ciɛ läŋ diaal tin te kä gat mi la cɔal kɛ Gɔl Dɛɛŋ. Gɔl Dɛɛŋ ba päl gaak. Ba kuëndɛ kɛnɛ nya Tuɔm Dec mi cɔal i̱ convoy ba ku puɔ̱t ɛ bikɛ kua̱r ciek kɛnɛ cɔw. Kɛ cäŋ kä 16 kä pay ɛn bäkɛliɛn. Ca kɔn invited gua̱thnikun diaal mi ti kɛ ta̱a̱m gua̱a̱r mi ti thi̱n ɔ ji̱ ram mi maar kɛ Gɔl Dɛɛŋ. Ji̱n määth Gɔl Dɛɛŋ. Raan ciɛ man ni Gɔl Dɛɛŋ. Ti kɛ ta̱a̱m kɛ ɣöö bi ben gua̱a̱th kuën ɛmɔ mi ci ta̱a̱m ji̱ allow ɛn ɣöö bi ben. Especially yɛn ciɛ läŋ diaal ɛn te kä United States of America. Ca kɔn diaal invited dhɔr la cɔal i̱ Omaha, Nebraska kɛ kuën Gɔl Dɛɛŋ ba päl gaak. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ma thiec kä yɛ yɛn ji̱ Gɔl Gak Dɛɛŋ tin la ciɛ ma̱a̱ri. Ɛn ɣöö contribution dun kä Naath International Radio of America go̱o̱rɛ jɛ kɛ pɛ̈th kɛ cok ce̱tkɛ math dho̱cä kä kɛ ɣöö ɛn tämɛn guɛcä lith thilɛ ciöötkun, especially yɛn ciɛ ma̱a̱ri tin ku la ciɛ ma̱a̱ri tin jiɛn ɛ thi̱n. Especially yɛn ciɛ läŋ ba kua̱l la̱r yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Dhɔrɔ kua̱l ɛ jiɛn thi̱n. Dak nɛy ti cä ciöötkiɛn cɔl ti ci contribution yuɔr piny kä Naath International Radio of America. Yuɔr nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw a wäni kä Israel a bä cɔɔri kä Europe a wäni kä Australia, Canada. Mɛ cä wee guic a lieth ɔ yɔ ciɛ ma̱a̱ri diaal in kua̱l a yiɛn rɛydiɛn wee cɔt cɔrɛ kɛ muɔl kuɔn. What is going on? Well, ɛn tämɛ ji̱n gat gak ni ba päl yɛn ɛ Gɔl Dɛɛŋ yɛn ji̱ Gɔl Gak Dɛɛŋ diaal tin guic jɛ ti dhɔr ɛmɔ tin la thuɔ̱k ɛ la̱t kɛ ni wal. Contribution dun kä Naath International Radio of America go̱o̱rɛ jɛ kɛ pɛ̈th. Kɛ ɣöö jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ dee duɔl lat. La̱tdɛ wec kä duɔ̱ɔ̱r kä thiecɛ wec kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ŋot yɛn, yɛn ciɛ ma̱a̱ri cäŋ ni pen ɛmɛ dɛɛr ɛmɛ kɛn yɛn ɛ ni yuɔr piny. Derɛ ku la riɛŋ mi di̱i̱t mɛ teti. Wɛl cia ma thiec jɛ liŋ. Ɛn ram mi guic jɛ puc ɛ ɣöö ben Naath International Radio ben lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ cä lät ni ci bi rɔɔn kä duɔ̱ɔ̱r. Please, bi rɛ kä yor ni yio̱w ti ti piny. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn go̱o̱rɛ wä bä la̱r yɛn inɔnɔ. Golden Wulaŋ community under the leadership of both Red One bɛ tekɛ pen ruac dhɛŋ pa̱a̱ti kɛ ɣɔn 31 campaign diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ dhɔr mi la cɔal i̱ Omaha, Nebraska. The UCA, Wulaŋ Community Association member ri diaal bikɛ tekɛ pen ruac dhɛŋ pa̱a̱ti mɔ ba puɔt kä organization diɛn kɛ jɛn cäŋ kä 31 ɛmɛ. Mɛrɛ Nyacuɔl ba kuɔny the panan in di̱i̱t ala wee dho̱l cuɛ ta̱r cuɛ bup. Cuɛ yuɔr duëël tiɛth ɛ cuɛt ci na ruac ɛlɔ̱ŋ. Bɛ tekɛ pen ruac dhɛŋ pa̱a̱ti mɔ ba puɔt kɛ jɛn pay diɔ̱k ɛmɛ bä ɣɔn 31. Yɛn diaal yɛn panan in diaal ca yɛ invited ɛ Mɛrɛ Nyacuɔl ba kuɔny dho̱l cuɛ ta̱r cuɛ bup. Cuɛ yuɔr duëël cuɛ tam ni wä rup. Here we go. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn go̱o̱rɛ wä bia liŋ bä ni nɔnɔ. Ma len ni Nyamarɛ cia liŋ kɛ jɛn juɔk ɛmɛ cɛ gat moc kɛ pa̱a̱ti. Gatdan kɔn ciɛ läŋ ba puɔt kä social wall cɛ gat tɔ̱tɔ̱ ɛmɔ cɛ moc kɛ invitation. Kä kuecɛ go̱o̱rɛ bɛ wä welcome. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ mi lon ɣöö dho̱l tɔ̱tɔ̱ ɛmɔ kɛnɛ man ca kä moc kɛ pa̱a̱ti a aunty Nyamal Rɛk Yat. Ma lendɛ kɔn ɛ thɔn nya ciöm teth ɛ cuɛt. Kɔn diaal ca kɔn invited, especially yɛn ciɛ läŋ ti tekɛ gat. Bia wä thi̱n kɛ ɣɔn 24 kɛ jɛn this weekend. Dhɔr ala cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn tin go̱o̱rɛ ɣöö bia liŋ kä bia ŋa̱c ni nɔnɔ. Contribution dan kä Nuäär community a wä ni jɛn thi̱n kɛ ɣöö ŋotdɛ. Kä kɔn bä banɛ tekɛ pen ruac dhɛŋ pa̱a̱ti ɛ the Nuer Community Development Services under the leadership of Michael Gaa Cɔk Cɔk. A lo̱ ba puɔt dhɔr la cɔal i̱ Omaha kɛ cäŋ ɛ bärɔw kä pay ɛn ŋuandiɛn. Ɛn jɛn ɔ Ayot Gawär, Gawär diaal kä United States of America, the Ayot of Gawär, bikɛ tekɛ pen ruac dhɛŋ pa̱a̱ti, the Gawär diaal, the Ayot under the leadership of William Ward, bikɛ tekɛ pen ruac dhɛŋ pa̱a̱ti bä kɛ cäŋ kä bärɔw kä pay ɛn ŋuandiɛn kɛ Omaha, Nebraska. Ma thiecä ma a wä lɔcdun ni nɔnɔ. Ti̱ti̱ kä kɛn in go̱o̱rɛ ɣöö bia liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Ci ja̱a̱ŋ diaal ci lɔcdiɛn cɛ jiääk, ci lɔcdiɛn jiath. I̱ Salva Kiir Mayardit dee gaŋ nɛy liɛlɛ kɛ run da̱ŋ wäl, kɛ run da̱ŋ dhieec. Ɛn täämɛ ci liɛlɛ käny. I̱ duäcɛ ni kɔ mac kɔn ja̱a̱ŋ. Wa yɛn ja̱a̱ŋ diaal kua lɔcdun kua jɛ ri̱t. Kua näk Nuääri kua jɛ päl. I̱ canɛ liɛl Salva Kiir Mayardit i̱ canɛ jɛ ŋɔth. Ɛ ja̱a̱ŋ diaal ɛnɔ. Ɛ ɣän ci bä raan bol. Kä Naath International Radio of America, here in USA.